nga Ibrahim yalabanga kabaka tabitegedde orukurre byo kusara hamuzigitogu nagira ngo abasiramu mbwire nkobo bine gumana bijuka babatine nkwe babagane nabo kani babera abantu abayina kye bayina nenga tekibamala ninga batebenke kunyeche ekitono Allah kyakola ki kiyabawa kani wal mu'tar be bantu abatalina ko wadde ajawo nisawa yakati mutuko wano tamanyi kigenda kuddako omuntu oyo naye tabukubewa ng'aweebwa ko ku nnemeyo asobole okuba nti ajala kutuuke baganda baffe bajje balina ffe nabwe ekyo nikubiriza abantu ekyo kintu kukikora buri mwaka niteeka buri mwaka kusara omunsi yona aba bagizireho n'empaka zo kuvuga amagara hamwe no kushoma Quran kandi ibi byona bikorerwa mu kishayi cyambura baizawe no mu covid nkadji hakunu bunyaruguru shayi 12 nestre taje kuba shayi nankana kirenda nankejurwe kubona mbaro mutawin zensterera shamwe ndankana kiro mu cyaro mwene ore experience injine no bona kuvuga kushaki imbasa kora konkati nkabasa kora nkogata kuzere kinkogata jumanyiri emizamyo ngikunda munonga okubantu ekira kumbe kamagara ganje kinkukira kurwara abo kure emizamyo eso abetabiro mu mpakezi basimire ntebe kanisa yona kandi bahirwe biconjo billahi minash shaitanir rajim waj'alna nawmakum subata aranda tarahat wa imra'atuhu hammalatal hatab bamuhabarukure dini y'Ubusilamu bashabira abasilamu okukunda dini yabo kandi abasilamu no kusoma tusomire ne sente tuzine ekyo kubasa kwenda cyo numva abasilamu atikozere ki so eje nkore yo kwetine yabireho kare ejo kunyanga abasilamu tubarasomire abasilamu nabo berokwe eje niyo nkore tukozire reka abasilamu nabo nkoro nako nkorwe ayizaye gazanye abe free buri omwa murebe mbwena na omusilamu wena atakumanya obusilamu bobo biyagiremu nashano umuntu ayekurira umugugu atakumanya ekigurumu nabo cyo kumara abasilamu nanyenda kutera umuranga bahurira hari okushome dini baze basome dini yabo betegereze icyo kibagire wa imra'atuhu hammalatal hatab gasha kwa Onesimus ndiye nabo